peb ib tsoom kwv tij neej tsa Los Tsuas sawv daws. Kwv tij neej tsa Los Tsuas no ces kuv include tag nrho cov Nplog cov Hmoob thiab txhua hom neeg nyob peb lub teb chaws Nplog na. Es kuv muab tham me ntsis rau nej. Hnub no peb ntau li ntau leej sib tham mus mus los los, tsis hais nej cov uas nej hu tuaj nrog kuv tham hais tias nej muaj npe lawm, lossis yog tus uas nws tsis ntseeg nws tus kheej lawm, lossis yog tus nws yeej paub tseeb tseeb hais tias nws muaj npe nyob hauv list lawm, es yuav ua li cas? Puas yog qhov hais tias yus yuav tsum cia li mus thawj lawv ua ntej zoo dua los yuav tos lawv tuaj ntes yus zoo dua, lossis yog hais tias yus yuav tsum tau yuav pib nyoog es yus ya yus ua ntej zoo dua? No na, peb kuj tham mus txog zaj no thiab. Tsis tas li ntawd kuj ho tau nrog ib co professional Hmoob tham, kuv kuj nrog lawv tham hais tias lawv puas muaj koom haum pab neeg, lawv puas kam sab laj pab nej, es lub koom haum twg yog lub ntxim li yuav pab nej tau no na. Ces kuv kuj nrog cov neeg Hmoob uas lawv hu ua community activist muaj experience sib tham los mus xaus rau thaum tsaus ntuj no thiab ces kuj pom kev me ntsis lawm thiab na. Tiam sis hais li no, kuv tsis yog ib tug lawyer, kuv tsis yog ib lub legal service, ces kuv tsis xav maj yuav qhia tau rau koj hais tias mus ua ntej zoo dua los lawv qab zoo dua, los cia li mob tuam zoo dua, lossis yog yuav pib nyoog es nyiag kev lawm ncaj nraim zoo dua, kuv tsis xav maj yuav qhia tau rau nej sawv daws na es qhia nej paub li ntawd. Vim li cas? Vim li no, ib no mas nws kheev kav ntawm koj qhov teeb meem, koj qhov case na. Seb koj qhov case ntawd yog case dab tsi no ces nws nyob rau nws ib tug lej. Piv xam li hais tias yog koj qhov case ntawd yog nyob rau qhov es nim no ua phem heev li lawm no ces lawv ncaj koj kiag xwb ces koj yeej tsis muaj ua kaj li lawm, koj mus thas thim. Tej zaum koj ho xav hais tias koj mob tua es seb lawv puas zam txim rau koj, tab sis koj mob tua ces tab tom tiav kam tag nrho ib puas tsav yam nyob hauv ntiaj teb no kuv hais rau nej na. Tab sis txawm li cas los xij peem mus rau theem ob no no ces yog koj yeej paub koj plaub mob es koj yeej paub hais tias lawv caum koj lawm no ces yog koj los mob tua no ces txhais tau hais tias nws npau zog, koj muaj au kaj, tej zaum lawv yuav muab au kaj rau koj thiab lawv yuav muab koj coj mus hla qhov process nim no ua dab tsi ne, uas lawv ua ntawd na, no ces txhais tau tias koj muaj more room es koj yuav tau ntsib koj tus thas nais khuam thiab koj tsev neeg lossis yog nrhiav au kaj rau ib tug thas nais khuam no tuaj nrog koj ua hauj lwm no na. Lossis yog lwm yam rov sab tod es peb paub tsis txog, mas nws nyob rau ntawm koj qhov teeb meem seb yog qhov loj los yog qhov me, yog qhov phem los yog qhov zoo los yog qhov lawv zam txim tau los lawv zam txim tsis tau, nyob rau ntawm koj qhov case koj thiaj li paub xwb ces koj mam txiav txim siab na. Kuj ho muaj tej tug mas nej twb hnov muaj ob tug na, ob tug no mas kuv yeej tau tham kiag meej meej lawm, ob tug no ces nkawd yeej paub nkawd plaub mob ces nkawd cia li ho yuav pib nyob hoom ces nkawd cia li mus mob tua ces nkawd ya nkawd lawm, nkawd tau mus txog tsev tsis muaj dab tsi thiab, vim hais tias nkawd mas tsis muaj plaub ntug ob tug no na. Tiam sis nkawd yeej paub hais tias nkawd tuaj tau ntev dhau hwv lawm ces nom tswv yeej nrhiav cov neeg zoo li no lawm no ces nkawd cia li tawm los mus yuav pib nyob hoom ces nkawd cia li los mus mob tua ces nkawd hais tias nkawd pais tsev xwb no ces nkawd twb mus txog tsev lawm thiab no na. Mas nws sib txawv kawg nkaus li. Tiam sis txawm li cas los xij peem qhov kawg no kuv muab tham xab lub rau nej li no. Nws muaj cov koom haum legal office ntau ntau lub, li nej pom lub kuv tso no yog Bay Area Legal Aid na. Tej lub koom haum no kuj yog tej lub uas lawv xam maj yuav los mus sab laj tau. Txhua txhua lub county lawv yeej ib leeg muaj ib lub nim no koom haum lawyer na, uas yog lawv ua txog lub immigration problem no na ces nej hu mus nrog cov legal office no sib tham na, ces lawv mam li qhia nej hais tias koj qhov case poob rau tus lej no es koj txhob mus mob tua, lossis yog koj poob rau tus lej no ces koj xum mus mob tua es koj lub txim nws zoo li no peb ntxim yuav tso tau koj, es yuav siv tej koom haum li ACLU no los pab tau koj ntawm no yog puas yog? No ces kuv xav hais tias nej nrog ib tug kws sab laj tham es thiaj yog lub qhov rooj na. Tsis tas li ntawd xwb, nej cov ho xav tau cov community activist Hmoob professional uas lawv muaj experience es lawv ntxim li hais tias yuav hais tau ib lo lus rau nej no los txhob ua siab deb sau ntawv rau kuv thiab, es kuv mam li muab lawv xov tooj rau nej na. Es ua tsaug, thov kom peb sawv daws noj qab nyob zoo na.